Agora? Pois ahora podemos facer unha canción baseada nun tema de Rosalía, Sen Niño, ao que lle puxo música un crego de Vigo, que se chamaba Anxo Rodolfo. Moi ben, pois adiante. Adiante. Gracias, Antón de Santiago, deixa un micrófono aquí. Ah, sí. E gracias tamén a Fernando Arias. Por montes e campías, camiños e esplanadas, ven unha pomba soia, soia de raba en raba. Siguen as probes crías, sedentas e cansadas, sin que alimento atope pra darlle la bicala. Trai.